Obra di man bo hasi otro forma bai lo bai. Ay perfecto. Perfecto. Pa ke lo sepa. Pa ke lo sepa. Ningun hende ni bisa ku el a hasié bon. El a hasié perfecto. Sí, mi ta sinti mi hopi contento y orguyoso. Nos ta cu e ultimo workshop den nos proyecto Intercambio de Saberes, cu el a cuminsa na april, unda nos a desaroya diferente tayer, tanto na Colombia como na Aruba. El a consisti di tres representante di Aruba. Nos a bay na diferente localidad den e departamento di Cauca, Colombia, pa tuma diferente les. Mane nos a haci billuteria, nos a haci tehido, nos a siña klei, traha ku diferente materialnan, diferente téknika, te asta tayernan de kushina, ku kushina tradishonal kolombiano. Anto ora mi yega ongeveer ki banda hasi, dus dit wordt moeilijker. Wat? Dikker. Dikker. Anto ora hasi di biaha. Bo comprende? Moeilijker. Pero el a pensa ku, el a pensa ku lo mi por, pero kuminsá abou. Kuminsá sere ato bo no ta sere ful, bo ta sere te aki pero si tin ku bai hinka e reyeno aden. Nos por a bin ku Alex su kusincha yene. Sí, esei ta nos un tiki mane hopi emoshon enkontrá dor ke wel nos a sera amistad ku otro, nos a konosé mas hende ku ta tin e pashon i amor pa lokual ta arte. Pero mi ta kere e ta e final di un proyekto pero e ta kuminsamentu di hopi mas. Esei mi lo tin mi tin expect riba esei y dor ke nos a haya tambe hopi apoyo di e comunidad mes ke nan gusta nos workshopnan y nan kier sigui siña, nan kier nan ta apoya nos y nan nan gusta y nan enjoy y esei ta ta laga nos sinti hopi ku hopi entusiasmo y ku hopi iniciativa pa sigui ku mas proyecto. Well e proyecto aki ta ta un iniciativa personal. Pero el a wordo desaroyá danki na e Fundashon Pulso ke a skuchá nos i el a buska e manera pa rekaudá e fondonan pa nos hiba esaki a kabo pa e por wordo realisá manera nos a hasi el. E siguiente stap mi ta kere nos ta sigui nos ta bai traha riba esei pa pa hasi mas mas proyekto pasobra nos a gusta hopi lokual tambe nos a bai hasi workshop na skol e muchanan a keda hopi kontento i nan mes a bisa ki dia nos ta bai bèk. Nan kier pa haya mas, siña nan mas. Anto esei ta sirbi pa desaroyá e kreatividat di e muchanan tambe. Anto mi ta kere nos tin trabou pa hasi i nos tin ku sigui traha riba strukturá mas proyektonan asina. Moeilijker. Pero el a pensa ku el a pensa ku lo mihor, pero kuminsá abou. Kuminsá sere ato bo no ta sere ful, bo ta sere te aki pero si tin ku bai hinka e reyeno aden. Nos por a bin ku Alex su kusincha yene. Nan por buska informashon tambe serka e Fundashon Pulso di Aruba riba e rednan Facebook i tambe nan por tuma kontakto ku nos si nan kier algun tayer den partikular o algun téknika den espesial pasobra mi koleganan tin su espesialidat tin Maria Elena Valecillos tin e mosaic. Fausta Luna ta hasi lokual ta bijuterí, e ta hasi hopi, e tin tehido i e ta un designer tambe. Anto ami ta hasi lokual ta pirograbá, e kimamentu riba palo, pasobra esei ta e por wòrdu hasi den diferente material, pero mi espesialidat ta riba palo i mi ta mi ta fèrf, mi ta pinta riba e maderanan i nos ta hasi trabounan personalisá. Anto nan tin nos contacto riba e den e fundacion y tambe riba nos pagenan personal den Facebook, Instagram.